Muy buenas tardes, amigos de YouTube. Nuevamente aquí en nuestro canal Tecno Reparaciones RG21. En esta oportunidad le tenemos una lámpara LED de la marca Lexel, 11 vatios a 11 vatios. Es alimentada, puede ser alimentada de 100 a 240 voltios. Esta lámpara presenta la típica falla que no enciende. Vamos a proceder a destaparla para así hacer el diagnóstico de la misma. Aquí como podemos ver, la lámpara a primer instante tiene una reparación ya anterior. Aquí se ve este diodo con dos puntos de soldadura en su extremo, y también si observamos tiene un punto negro en todo su rectángulo del diodo. Este punto negro quiere decir que probablemente esté malo el diodo. Sin embargo, vamos a hacerle la prueba para confirmar y comprobar si solamente ese LED o otros están dañados. Vamos a proceder. Una técnica habitual. Que tenemos con el multímetro. Tomamos el multímetro en la escala de 200 voltios DC y previamente marcamos lo que es positivo y negativo del driver. A primera instancia vamos a confirmar si el driver no está dando un voltaje. Si no está dando un voltaje, como podemos comprobar, el driver está bueno, no está dando un voltaje. Ahora procedemos a probar todos los LED, manteniendo la punta negativa del multímetro en el negativo de la tarjeta LED, y vamos tocando uno por uno y ellos se van encendiendo hasta llegar al LED malo. Miren, aquí ya llegué en este punto y se observa que no se prende ninguno. Quiere decir que este señor está malo. Entonces procedemos a comprobar ahora al revés. Ponemos la punta positiva en el positivo del driver y observamos nuevamente. Aquí comprobamos, el primero está bueno, ya el segundo está malo. Así podemos comprobar que este LED está malo. Bien, entonces vamos a proceder a darle una pequeña soldadura para ver si es por falso contacto o si no simplemente está malo el LED. Si el LED está malo, hay que retirarlo y poner uno nuevo. Pero con esta pequeña prueba vamos a ver si la lámpara logra encender y podemos resolver el caso. Bien, amigos, aquí está. Miren, era un falso contacto, como les decía. En la parte del LED, el LED estaba bueno, pero no hacía un contacto lo suficiente como para encender. Aquí podemos ver nuevamente el LED donde está estañado. Si lo ven, una forma fácil, una forma sencilla de diagnosticar este problema. Bueno, amigos, no se olviden de suscribirse, denle like, denle en la campanita y muchas gracias por ver nuestro video.